ketemu lagi dengan Aswa and Family. Kali ini kita akan mau gambar helikopter ya guys. Ini teman-teman kita warnai latar belakangnya dengan warna emas ya. Kita ratakan semuanya, jangan sampai kena tempat yang lain ya guys. Yuk kita warnain, ini masih kita warnain, kita full-fullin dulu ya semuanya. Jangan sampai ada sisanya ya guys. Langsung aja kita masukkan warnanya, ini udah hampir selesai. Terus kita warnain baling-baling belakang helikopternya guys dengan warna merah, kayaknya bagus. Tiga-tiganya kita kasih warna semua ya, warnanya kita kasih lagi. Aduh salah guys ya, ini kita hapus lagi, kita kasih warna lagi. Terus kita warnain badan helikopternya warna pink ya, biar kelihatan lebih cantik ya guys. Kita warnain ya seperti ini adik-adik ya, kita warnain seperti ini. Terus kita warnain yang atasnya ya, kita pilih warna apa ya guys yang bagus ya, warna apa biar helikopternya kelihatan bagus. Kita pilih warna warni ya, mana ya, hijau aja ya guys ya, hijau ya teman-teman. Hijau ini cantik banget warnanya. Titiknya ketinggalan, kita kasih warna apa ya titiknya, warna apa ya, merah enggak sih, jelek. Kita ganti warna biru ya, biru kayak cantik ya, biru aja kita pakai. Terus yang atasnya guys, yang atasnya yang kacanya, kita kasih warna ungu ya, warna ungu. Salah satunya kita kasih warna apa juga, ungu juga ya, biar sama warnanya ungu ya. Helikopter kita udah warna-warni ya guys, warnanya warna-warni banget. Terus apa lagi ya kita warnain, garisnya ini kita ganti garis warna biru. Terus jangan lupa atasnya ya, masih ada sisa putih, ada di warna semua. Awannya kita kasih warna biru ya, biar lebih cantik, biru muda. Terus kita kasih warna apa lagi ya guys, kita cari-cari dulu yang bagus warnanya, warna apa ini. Sebentar kita cari. Oh iya, kita kasih warna hijau aja ya, balik-baliknya hijau semua, biar tambah warna-warni helikopternya, biar tambah kelihatan cantik helikopternya. Ini kita kasih warna pink aja ya. Terus yang di atas ini tinggal sisa bikin warna apa ya, ini mochi bingung ini mau kasih warna apa, warna kuning ya, jelek. Dikasih warna apa ya guys, warna ini aja coba biar warna-warni ya gitu. Tinggal sisa awan dan burungnya aja, burungnya kita kasih warna apa ya, coba ya kita coba-coba. Masih kakinya yang belum ya apa nih, kita kasih warna juga biar kelihatan lebih bagus lagi. Kita kasih warna biru aja, ini juga salah, kita ulang lagi ya guys ya. Salah lagi, kita coba ulang lagi, kita kasih warna biru, kita ratakan jadi warna-warni ya guys. Helikopternya cantik banget. Mana dia tinggal dikit lagi, kita kasih warna burungnya, burungnya kita kasih warna apa ya, warna hitam kali ya. Warna hitam, hitam banget burungnya, gosong ya guys ya. Aduh ini saya kita kasih warna hitam ini, jangan dulu ya, sebentar ya teman-teman. Kita kasih warnanya yang ini aja, warna ini kita kasih warnanya, kasih warna biru aja. Jangan lupa ya guys teman-teman, kita kasih warna biru. Awalnya kita tinggal kasih warna apa, warna hijau biru sebenarnya guys, biru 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 biru, ini bagus banget ya guys. Kita udah hampir selesai ya guys, tinggal diwarnain apa ya, burung kita ganti warnanya ya, warna hijau aja. Sayangnya kita ganti warnanya juga